Pode víc. Takže čaute sme tu späť. Druhá časť. A ideme zase bojovať. Kde si? No poď. Kde si? Kde si? Tam si. Kde si? Oh! Ono, ja nemám nič v sebe. Ježiš, s tím do prdele, s tím lukem. Nemáš toto. Ty máš iba nohavice. Ty máš iba nohavice. To si děláš prdele. Nemáš už iba nohavice. Hejka. Čekej. Já ti říkám, vole, čekej, ty mě portneš. Co ček... Oh. Ne, to se ještě nebudu šárku z 10. To mi to přijde. Já jsem neměla ani ty? Gatě? Čo? Jsem neměla ani ty gatě? Ty si mal iba gate. Já ti do háje s lukem, jako. Ty vole! Kam jsi mrtvej? Sharpness 10. 5. Za chvíľku nemáš luk. Čo chceš? Dvě věci. Čo chceš? No to je také. Dvě věci. Dobre, možno za chvíľku ti vrátim, za chvíľu. Dělej. Počkej za chvíľu. Dělej. Za chvíľu, počkaj už. Ne, ja podám. Ne. Jo. Čem? Počkej za chvíľu. Seru na to, já za tebou poběžím. No tak dojdi, tak dojdi. No tak dojdi, kámo, dojdi, no dojdi. Kto mi volá? Ja nejdem. Čem? Čo chceš? Čo chci? Dvě věci. A to môžeš chcieť. Dvě věci. Sharpness 5. Hej, skoro koukám to sekeru. Ja som niekoho iného príjmul, nejaký bliak skar. Daj ešte raz. Dělej, vole. Nemôžem. A to hovno. Debile! Co to je za... A vypadni do... Halukulu, motofuko. To vám tady leželo. Čo? To vám tady leželo. Čo, Luky? Pojď. Čo tam bolo? Ukáže, čo tam bolo. Jež dal jsem ti tu knížku, vole. Nedal. Kámo, jdi do prdele s lukem, ty jsi v resce. Nehybej se, vole, ty jsi v resce. Neviem. Ty vole, ty jsi v resce. Ty debile. Jsi v resce. Chcem si prečítať tú knižku. Malu a domu la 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 la. Neviem, čo to bolo. No pojď von.
Co to máš za hvězd? Ty hajzo, ty jsi říct. Zaberem si ty diamanty, Alebo ti ich tam nechám. Ne, počkej, toto si zaberem, a toto si zaberem, ešte toto si zaberem, a ešte počkám, kým ti zmiznú veci. Kurva, delej. Tak vidíš, tam máš veci. Delej, ty větší. Tam ich máš, ty vode, ty. Ty do prdele. Pozor na ty fresky. Co to? Co chceš? Proč tak nejde? To je reska. To je reska, doma. Hovno, zase mi volajú, počkaj. No, pomenšom strihu sme tu. Si tu? Kde si ty? No to ti je bebečku, no poď vám z resky, no len poď vám z resky. No poď? No len poď vám z resky, ty bebeč. No len poď vám z resky. Dnes je čídelnosť 3 odrazenie, 2 prekletie čánku na 104, rabovanie, 3 ohníva mus 2. Neviem, sharpness to nemá asi. Ty debile, ne. Zase láva? Tam, co to máš za knockback? Neviem, počkej. Kámo, to je knockback 10. Jak uteká? Furt. Jak uteká? Ja mám knockback 2. Knockback, No poď už, no. Nebuď taká lampka, nebuď teresky taká lampka. Táto čokoláda tu na stole je moja. Takže to dám si. Jaj, daj mi. No, vidíš. Kde si, no poď vám z resky. No poď vám z resky a nebuď taký srač. Čo? Dobre, tak mi nesieš veci, tak dobre. Najprv poď, najprv si ich vybojuj. No poď. Česko. No poď boj. No, toľko. Neburla ma. Ja som on? To si tu nechaj. On sa vonku. A také hovno, vieš? Dajte si. No poď von. Poď von z tej resky. Poď už odtiaľ, poď už odtiaľ. To sa povedať, že k nemôžem ísť. Dobre, budeme jak to práve, budete. Hovno, teraz mi volajú. Tu máš veci, poď si pre ne. Ale diamanty si nechám. Luk, to nie je to. TPA. Tam ich máš. Daj, Dano, CPA, si Erik. Alebo Cicinka. Hovno, zase mi volajú. A uteká do resky. Čo ty chceš v tej reske? Ja ti vrátim ten luk, ale poď boj. Počkaj,